Samsing hanse ahem sining richo ke thok kijir pot. Duaramla constituency ke parlo chorleng tisoarong amekar Samsing hanse ahem arnam ke the chujuna se karkli pot labang so karkli kathe joalong se kasadi pen chenglok vomod vokan lapen anghoi alangpong ansitame mesen meet pusi ahem phu atum pen nang than pachinidun lason si karkli ahem phu atum pen kerap ke pajir donatuma phan anta churu pi pajir pot bothalang so pen khorsing peronang ke lo berta malong news. Tang te pini labang so chujun karkli along bumot vokan ko sono ne lah. Ini berusaha rahin pena thana teng pacini teng kulote bumot vokan lapen tamisen langkong tamisen than ko nilo. Tang te ko marvu phong si karkli lo lah pini. Ya kesara bu phong lang lipo ketam. Konang deng ne. Lak enon keceng tuik lo. Keceng tuik. Aprang bu phong trok arti dia lo. Lapen non aku arti tu. Abu phong lo keceng tu lo. Kesar apa? Tang. Ni ke Sri Longsing hanse. Sara horhak lapen injir ili nihu la horhak di. Keceng kalau pusan lo kepajuta lah sonik lo hak di. Tang te pini labang sunang lihem chujun karkli long munir phai kwan bak dui lo. Tang te labang sunang lihem chujun long manne ajak tumang ke son ka cherap dun do mati di la purong system me man ke hana bek no sang bek no son manne nang ke cherap dun penang liga churwang tunga munit doma arle di pen alang lidom han ini hutan nak cherap dun lo tapi ni lidom karti hong hari ke nang son ahormu hor no alang lidom kanang cherap dun lo pen don rap don kita nang cherap itu dun sila bang so rap pacun kon lo